Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Sa among likod, ang miyanan na bagatan, good morning po nato yung kakabsat. Aldaw ti Pentecostes. Di ko nato yung maiuulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan ken ni Apo Santa Maria. So nga ti kolor iti kunana nga rod ti Jacob nagdiso iti sinandila nga apoy iti ngatuan ti ulo dagiti adalan. Ket isod kapuna nga nalabaga because red is the symbol of the Holy Spirit. Ti narayray apang mati kunana kuma simbolo ti apoy. So nga nalabaga ti kolor itang aldaw. Ket Noon tayo nga kitaan, iti naibasa nga pa sa tinasanto na Ebanghelyo, nagpintas ti mensahe na kada tayo, itatangal daw. Let us be inspired by the Holy Spirit. Iti college kami, nagduduma iti klase when we enter first year, iti Mariano Marcos State University. Iti first year college kami, syempre that is a first day of calendar year, at dati introduction. At dati nagduduma nga introduction, no siya sinuka, naggapuang na eskwela. Kat di jay mo nga makita nga talaga nga nagduduma iti klase ti estudyante iti. At di jay siguro ako'y buyat ta, may classmate kat sinuro. Ano, ka mo sinuro ako, no isuna mismo. Taga-Darat, Pinili, Ilocos Norte. Kunana kat, I'm from San Jose, Ilocos Norte. Kunana. Darat, San, Pinili, Joseph, San Joseph. Kunana nga ron. Kaya di tayo mag-inata, nagiti, babakla, nga makaay-ayo. Amo yung di klase mi, di section mi, di kat, at 1, 2, 3. Jak sigurado dyan may isa dan sa talo, nga pure nga bakla. Dahil isudat ni, awan mistrami, isudat yung mga ray-ray, aw kada kami, lalo nung pa nagre-review ko mga stress ka amin, DJ nga ray-ray awon dati klase. So nga talaga pag-aayong nga nakadwa ti babakla, daddo mga handa mga bakla, tamakaay-ayong mo daddo mga talaga nagiti babakla, lalo na nagiti tilat na ay pagbagan ka daw pubraan na ka maray-ray aw ka mo. Kat di jepe, dapat nagiti first day of school kat makita mo di nagiti apo talaga napasnod da, nagiti makita mo nga i-introduce da bagbagida kat valedictorian, salutatorian with honors. So, nakamiwan dinig ko ako, bulmulagat kami lang. Sa kayo, siyak ni Ian, taga-Batak, period. Wala. Dito mo makita nga nagduduma iti klase iti estudyante iti. Dapat iti dagiti brusko, adat dagiti pangas, adat tama dagiti dagiti maunguni, dapat dagiti babasit, sakto ti tayag na, natatayag. There are differences between our section during those days. Pero in the grade 1 kami, we are almost on the finish line in the 4th year college. Ito si Bea, Management Accounting, Bachelor of Sciences in Business Administration, Major in Management Accounting. Di jay mi nga narik natin pa nagkay-kay sa jayang mi. Di klase mi. Tapos di sweetik po naman lang ang tagmismisa at. Pero di jay nga nakita nga dete, awan ti mangayat kadagiti kadwak nga kadagiti classmate ko, kaseksyon na, nga adda uray may isa nga madya grade 1 kada kami. Dito ikarigatan da idi nga pasakaran. Kita mo aday. Kasi da idi makita. Dito gabuta accounting te exam mi idi, dito calculator, di na mo answer na ni ipantadjay no ano ti answer di question. No, i-review din siya kasi i-requirda ka na kami at the extra sheet nga computation sheet. No, awan tikas dyan mo, i-wrong da dagi answer mo kasi meaning sinakar mo.
correct, no? Basaan di computation sheet na, ikumparam yan di answer na, wrong di computation yung gusto di answer. Balbalinam di computation, di class B karubam, isot mang tutius tong answer. Kas di kami ini, kati di mapapanood ko ba't nagdudumang agpaiso, ipanunod pangyarigan mi when we entered first year college. Ngami di grade war kami, di dyan mga marignakas ng dete, nagsakit man tirik na nga grade war, tagsisina kami, hindi kan tumakita. Di alasong ta PE nga, gadod choices ti PE ang kunami ide, hintay amin ag swimming. Pagka amin di swimming, awan sa bali nga nakiklasmate kada kami. We are 40 plus, 50 plus. Second year nga tayo PE billiards. Apo pa nila babae nga dinamo tag-bilyar, may nakibil-bilyar. Takayat lang at titipon kami amin may maysa. Nagduduma. Di ka panunutan mi, di sumrod kami. Same iti seminaryo iti. At dagiti nalaing mangan. At dagiti turog na turog. Pinanaga namin di may sa tikudrek. Naturog na turog. At nalaing nagluto. Nalaing na sumao, apada. At dati nalaing nagtukar. Nagtutuma. At dati nalaing nagluto ide. Nauray kumahan na naimas di luto na siyempre mabising ka at naimas latan. Ayan, hapkok na pinakbot, naimas. Ngar-ngaraw mo kat utong ko. Siyempre mabising ka. Kaya mo na, anang araw? No dete at the servisyo mi iti baay at dati mangita ulo. Ne, takay te pagkat dagito speaker, takay dati keyboard. Sa. At the servisyo at dati nekro. No at the nekro iti tinatayon automatic seminarista ti at sagana. An niya po bispo be. Sikat ag sermon, sikat timang vigil, sikat to tet responso. Nagduduma kami ti kapanunutan, nagduduma kami mat ugali ti seminaryo iti. No servisyo iti at kay-kaysa kami. Tanakababain iti, may babain ti seminarista tayo, malinabintas ti servisyo ti at ay daydayawan das ti servisyo mi da kami ti seminarista, modesty aside. Because there is oneness pa nagkay-kaysa. Uray no nagduduma nga nite, sauna mo dito kung nagduduma. Dapat no klase iti ko at pasongbatan ni Obispo Benta da di makasungsong ba. Nagduduma nga ron ti kapanuna dati nalalaing at da iti nababati pa nakaawat na nung ti pagsayaatan na di nakang seminarista kat oray at kikinantyaw kami nung tulungan mi matlaan ti maysa kat maysa. At dati ti pagtakak ini nagkapoy ti panunot na agbinta-bintal pa yung agbasa tahang nga taga Ilocos Norte. Medyo panggalog, Tagalog, di ayan na. Half Tagalog, half Ilocano, dagi bagbangan baka mamuyo. No dito panagkaklase at mulmulaga lanta. No dito awan ti ubra, at the nga to, amuyo ti kakaabay na. Dito, misal kun Biblia. Here comes question and answer. Isong kapintasan, isumbat. Di ba? Nagduduma ka talaga. Nagduduma iti kapanunutan, nagduduma ti ugali, nagduduma ti panunot. Kat no basaan tayo, di pa nakapasamak ti Pentecostes kakabsat. Dagiti adalan, nagumungda, kat simrot ti Espiritu Santo iti na itangal daw. Simrot ti Espiritu Santo, nagdiso iti sinandila kadagiti ngato ti ululo da. Kat nakapagsao da kadagiti nagduduma nga pagsasao. Adata ti Grego, Latin, adata ti agapu iti Libya. Nagduduma nga pagsasao, da Hebreo nga pagsasao. Ngam gapu iti pan nakabalin ti Dios. Uray nagduduma ti pagsasao da. Gapu iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, nagkikin na awatan da. Nagmaymay sada. Sa balit isaw-sawon na Jamesa, sa balit isaw-sawon na Jamesa, nagkikin na awatan da. Gapu iti pan nakabalin ti Espiritu Santo. So akon po uray nagduduma iti panunot ugali ti tao. Do idalan ti Espiritu Santo at kay-kaysada. Diba? Diba?
Amuyo din di istorya of the Tower of Babel, Tore ni Babel, muna na Jacob. Kaputa kayat da nga sumputan ti sirip ti Diyos, makayat da nga pandanunan ti Diyos, may sa ini ti pagsasauda. Kat plinano da nga mga ramid da ti Tore nga danunan da di langit ni Apo Diyos. Kat nakita ni Apo Diyos ita, nakasiti plano da nga inaramid ni Apo Diyos, dito may sa nga pagsasauda, tinibide na, tapnuhan na may tulad yahan na nasayaat na plano da. Diba? Nung ni Apo Diyos, nagduduma ti pagsasao, nagduduma ti kapanunutan, babaan ti pa nakaabalin, ti espiritu na nagkaykaysa. Nagkikin na awatan. Kat, ito'y adalan agad, idiununan agad, adi awan ni Apo Jesus kat, agbubutong da. Baka papatayan da ina. Nung idinahito ng ti Espiritu Santo kadakwada, handan nga agbutong, handan nga dite agamak, saudan nga sao, taadan Espiritu Santo kadakwada. So madadaduma kung kunang kaya tarawik-wik kadaman na naukot na asaniban sa ti Espiritu. Naramuhan o ng Espiritu ti imanig kadakwada. Hindi na lang na sumao. Kasi kita nyo, di na makasao, naging ti adalan. Numidiantan ti Espiritu kadakwada, nalaingdan na sumao. Uray sa sinun ti kasangsango na. Sa udang nga sa uhandan nagbutang na baka papatayan da ina. Kat babaan ti sa uda, ato nagiti namati. Nagiti mo pada nga lalaki na dunga ka dyan mo, tano dete rugiti panagtutugaw dati malam ka, madida masasao. Ipaabay mo nga, iti puraw, dete Amerikano. Gurek, madi. Tunong pa, nagudwa da nga, iti 4x4 ka. Yes! Oh yeah! Kung mananatawin. Diyan ka mo na, at dapat inig ko agad. Papadi, nagsasama kami kagangay. Uray papadi at dalat na tikas dyan, di ba? Nadahan nga ko dyan, han nga mapuko, tao kami mala. Aging Ilocano kami, di ko nakainuman, nakainom tidwan sa nga San Miguel, ni aging Iglesia. Nakamun ng espiritu din simbahan San Miguel nga ta. Di ba? Pagsasao, nung kanapsatugan Kristo, tinapinta sa pagpampanunutan tayo, tisao, takkel ti kay papananda. Tisao, kasi nagsimple ya, hoy, sika, sao ka, kasi naglakan-laan na pampang nagsao ka, nung nagtakkel ti impact na iti may sao, kada tayo matatao. Either it breaks you, or it makes you. Ti may salangan na sao, either maperdi ti masakbayam, uno ang napintas ti masakbayam. Diba? Isut ka po na, let us also watch our words sometimes. Kasi ang dadya Biblia din dyan, ti sao, natadong, kuna na nga ron. Natadong ti sao, agsumbangir ti tadong na, kuna na dyan. Isut ka po na nga masapo ng pagpanunutan tayo, nupudno nga adda kada tayo ti Espiritu Santo. Masapol nga ron nga napintas kumamot ti sao tayo, nga ti sao tayo mamagkakaysa kadagiti tattao, ti sao tayo mamagkakaysa kada tayo, han nga isu ti rason nga masaya-saya tayo. Kasi ni Apo, kasi nagiti adalan, iti adan ti Espiritu Santo kadakwada, nga pagkaykaysada dagiti gimong kat na bukal iti simbaan. Babaan ti kaadda ti Espiritu Santo kadakwada, nagaon kadagiti sao kadagiti ngiyungiwat da, nga namagkakaysa kadagiti nagduduma nga kongregasyon, nagduduma nga puliti tattao, kat dijay nga nabukal iti maysa nga simbaan. Diba? Nagpintas. Isod ka po na nga pagpampanunan ni tunggal ag sao kadi, nagpintas na denggan no makatitilan. Tunggal ag sao kadi, maka-inspirar kadagiti tao nga dungag. Kaya iti talman ka nag-message na dyan ba ay kanya. Apo ag inspirational talk kantuman to no Flores de Mayo mit di ba ay. At parang kutaktaan ang tungan ti sawsawag di dahil. Diyak ba nga ma-inspiraran ti bagik, inspiraran ti sa bali nga tao, kung ano kwa. Kasi, nagri ka dati, agsao ka, di ka amuno anang ti impact na iti sa bali nga tao.
Di ka amo no anati pagdenggan pa na, di ba? Di ba no, do mga talaga doon, dete sa og isot pagliririyan, ni kunam tumang namin nga babae ak, kunam tumang namin nga lalaki ak, kunam tumang nga mangkulkulam ak tatay so ibarangay ka. Di ba? Eh kunam mga namin nga tatakawak ti manok mo nga nagkukuktong. Kunam mga namin nga siyang tinagtakaw, naging itlog mo may boom. Di ba, Kim? Di ba? Talaga, take sa utayo, no daduma, isot pagriririyan ti sa bali. Uy, kita nyo dati ah. Uy, kita nung kain sa uni kastoy nga kastoy namin. Ay, may sanat taha. Kung natin no, di ba? Agririri, gapu iti sao. Word, kuna na namin nga kastoy ka. Kuna namin nga kastoy ka. Ay, ako Diyos ko, burok kitaraking ko na. Haanan nga nabintas ti langan-langan. Maperdinte langan-langan, maperdinte na anayas nga, panagtaray ti komunidad tayo. Gapu iti sao. So, gapu na nga ni Apo Jesus, siguro ipagpalagip na kada tayo, ti ulog ti Espiritu Santo, nga makita tayo ti picture na nga nagiti adalan, na addaan ti nagduduma, apan nakabalin nga agsao, kadagiti na duma-duma nga lengguwahe, yung nagkay-kaysa na iso ipalagip mo na ni Apo Jesus, agaon kuma iti bibig tayo, dagiti sao ama magkakaysa, kada tayo matlaan. Kung masapol nga no addan ti Espiritu Santo kada tayo, inawat tayo ti Espiritu Santo, iti nagkonfirma tayo. Masapol nga ron nga ti aramid tayo, may basar lang, iti aramid ti Espiritu Santo. Anakan ti aramid ti Espiritu Santo, kung iso ti mangpasanto iti lubong. Iso ti mangpasanto ti ayat. Dagiti daton tayo ti simbaan. Sino mangpasanto dagiti babaan ti Espiritu Santo. Iti ayan-ayat ti agasawa, dagiti agkasar, sino mangpasanto iti ayan-ayat da ti Espiritu Santo, ti Espiritu ti Dios mismo. No dawatan tayo ti konsagrasyon ti tinapay ken arak ti misa, babaan ti Espiritu Santo. Ti Espiritu Santo isu ti imbati ni Kristo kada tayo nga kadkadwa tayo. Ngano ni Apo Padi, blinesan na tayo balay, na tayo lugan, kan anyaman nga pabendisyonan tayo, timang pasanto kada kita nga pabendisyonan tayo, tayo Espiritu ti Dios nga isu ti Espiritu Santo. Taison iti adtoy lubong nga mangkadkadwa kada tayo. Espiritu madlaang ti Dios, Espiritu Santo. Ayan. So, gapo na nga rin, kung inawat tayo, nag-confirm, kita nyo na mag-confirm at itaw, at awatom, naging sagot ti Espiritu Santo, kung nanaking ka, ti Obispo. Kung ano naging sagot ti Espiritu Santo, ti pan-nakaawat, pan-nakaammo, for fortitude, the gift of fear to God, counsel, tinasayad nga pong magbaga, pan-nakaammo, kung pan-nakaawat, at dumaday jay, uray, amom, naawan ti pan nakaawat kun ka awan serserbinan. Kasi amom amom nga Domingo ita. Yung di ka maawatan ti kay papanan ti adlaw ti Domingo para kada tayo awan serserbinan. So gapu na nga masapol nga kumpleto dagiti sagot ti Espiritu Santo kada tayo. Adta kada tayo dagita di tay laeng mairwar nga mausar no daduma. Gapu ti kinatangsit aan nga nasayaan nga panpanunod. So gapuna nga haan nga mainuwar dagiti sagot ti Espiritu Santo kada tayo. So gapuna nga uray no adda kada tayo ti Espiritu ti Dios, haan tayo nga maipakat. Gaputi kinatangsit ti kaunggan ti puso tayo. Awan iti ayat. Awan iti ayat ti kaunggan ti puso tayo. Sumarod nga gapuna nga makaaram. Uray man nakimisa tayo, baga tayo amok aming nga doktrina ti simbaan, amok aming nga panursuro ti simbaan, managkarkarara ka, makimismisa ak. Nung nakakita ka ti kagurgurang kat agsao ka ti dagos. Nung makita ti kagurgurang kat, kasi haan nga makasngaw diti Espiritu ti Dios nga adda kada tayo gapu iti gura sa tinakam kinatangsit ti kaunggat ti puso tayo. So gapu na nga gagapsat nagpintas iti nga Domingo dawatan tayo kay Tinapo Dios. Apo ibaon mo kat ti Espiritu Santo kanya.
Ta ikkatom kad ti gura, ikkatom ti sakit ti nakam, ikkatom ti kinatangsit ti kaunggan ti puso, ket agari kad langakan kanayon daytoy ayak. Ayak man ti sermon ni Apo Pati idin ko ngayon. Kasi hantayo pa'y maper-perfect dahil nga ayak. Uri siya. Uri dagiti papadi ministro haan pa'y nga ma-perfect ti ayak. Siguro ma-perfecto lang ti ayak no at gibuson ti lubong. Ma-perfect lang ti ayak no at datayon iti pagarian ti Diyos. Nung no at datayo pa'y lang at bibiyang iti rabaw ti daga, haan pa'y nga perfect ti ayat nga dakadata. Isod ka puna kanayon nga maipalagip kada tayo. Dito nga ayat, tapno iti kasunod iti Espiritu Santo nga kada tayo, agray-ray, para iti pagimbagan ti komunidad tayo, iti pamilya tayo, iti pada tayo nga tao, kan iti bukod tayo nga bagi. Yan iti laglagipon tayo. So nga napintas iti dito nga Domingo, laglagipon tayo dyan. Nga kada tayo ti Espiritu ti Diyos, sud ka po nga masapol nga ti panagbiag tayo, may basar mo ti kinaadda ti Espiritu Santo. Kadagiti agaon, kadagiti ngiwat tayo, haan nga ang niya sao ama magkakaysa, haan nga sao nga magsaya-saya, haan nga sao nga mangsugat ti kaunggan ti puso ti maysa nga tao, haan nga sao nga mangperdi pagmerdiwon na anaman, ngum sao ama magkakaysa, mamagtutupol kada tayo. No ni Apo Santa Maria, iti dayto nga Domingo, marami dito ti Flores de Mayo. Into no 31 kuna, yung haanan tuno Domingo mo nakapay. At kay sa tayo agkararag kan Apo Diyos. Masapul tayo ti tudo. Masapul tayo iti mangpalamis ti panawon tayo. Sud ka po ng amin siguro na tayo excited tayo nga umay ti bagyo. Awang matan ti tudo. Nagbayagan dahi nga bagyo. Tapno tudo kuman po na tayo. Agpaiso. Aya, tanakapudpudot ti tiyempo kasi tayo natin may malingling ta ti unag ti balay tayo. Nurumor naman kas kamo lang may tuntuno. Kurang lang siguro ti ketchup kay pugan mo. Kung nangarot ko, padasan yung tumanting nga aldaw. Mangpiltak kay tumanti itlog dyan galbayo. Kita niyo man maluto no ati kinapudo na aya. Kung nagkatuno Domingo, tap na maka-attendar amin nga umay agatendar ti misa ko na. Kanhan lang nga jay, let us remember, ito yung abangan tayo nga bagyo, nga excited tayo, super typhoon. So ka muna, nagdaw-dahawat tayo kinapo Santa Maria, babaan ti pa nang ibabaan, ti inatayo ni Apo Santa Maria, ti pagtulong ti Espiritu Santo, na maprotektaran kumaamin, itidayta nga bagyo. Ikarkararagan tayo dito munggal maysa, un Apo, pakastoy mo ta bagyo, ta pagtudwan na, nung tudo kadla ang Apo Dito ko natin, nung mapalamiisan kami, haan nga dito nakapigpig sa nga angin nga itayab na dito galba ti balbalay mi, kadadiding ti balbalay mi ko na tayo. Dito titawanan tayo kinapo Santa Maria, babaan ti pa nang ibabaat na, kunti tulong ti Espiritu Santo. Lagi no dagto mo pa ka dito, may tabak yung na pigsa ka, Apo ilisi, may pamudi sa bali nga ili. Kumana siya. Wala naman, ikararagan tayo mo mamukat ida nga dagdadaulan, Apo. Kung natin mo lang nga anang arod ko at kakabsat tayo amin, di ba? May sa tayo, di ba? Isod ka muna nga, kita yung Domingo, aramidan tayo pa, sagot tayo ti sabsabong kinapo Santa Maria, takas ko na tayo nga rod, dagiti, muna nga sabong, iti bulan, kimayo, gapu iti tudo, idaton ka ni Apo Santa Maria, ta itultuloy na tayo kadi nga ibabaan iti Apo, ta ipaay na dito makaumanay, atudo, nga agpaay ka na tayo amin. Iti unag man iti makatawon. Kunanan sa diya, kaya, sud ka po na dagiti manalong kat talaga nga idununa na kat talagang mapandag daton ken Apo Santa Maria, sabong ti karabasa, sabong ti katuday, ti sabong. Iti message ko kada kayo ni Kalman, ang kuimbaga nga dagiti nangina nga sabong, uray na nga sabong, kunayo. Kunoy nang tudkit ti sabong ti karabasa, di iyawit ko. Di ba? Ano sabong ti katuday, di iyawit ko. Di ba? Uray simple lang na sabong. At least nagtaot ti kaunggan ti puso, ibabaad na tayo ti ina tayo, kaya maprotektaran tayo kumaakan kanayo. So ti patron na tayo, so agdaw-dawat tayo, iti pa nang ibabaad na. Kaya, dahil tilaglagi mo na yun. So, iti tayo nga Domingo, sakbay tayo ituloy ti na Santo na Misa. Kakabsat ko, dahil nga Domingo, so ti ko natin nga ron nga, Domingo ti Pentecostes. Iti yung ulog pa ng lagip, iti yung ulog, iti Espiritu Santo kadagiti adalan,
pakairamanan ni Apo Santa Maria. Dawatan tayo nga rutbot nga umulog kuma ti Espiritu Santo kada tayo kat ma-inspirar tayo kadi babaan ti kaadda ti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Agtawad tayo, agkadam tayo, agulimog tayo tayo nga dawatan iti presensya ti Espiritu Santo. Come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come with your strength and your power. Come in your own gentle way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of souls. Oh, let your sweet healing power touch me and make